i Gemau Gwych a heddiw da ni'n mynd i trio chwarae yn erbyn y wither yn Minecraft. O ie. Ti eisiau hyn? O dal yn creative. O na. Ie. A dwi'n mynd i ddangos rhyw tric yma i chi. Whoops. Okay. O ie, da chi'n cofio un tro, o'n i fel ffrindiau ac o'n i'n trio yn survival, mynd trio lladd y wither, a wedyn a bob dim, reit yn y diwedd, nath ni anghofio keep inventory. Gosh, yn ofnadwy dydy, diwrnod yma. Please! Waw, iawn, dwi'n mynd i gael fy mwy o saith a ti o saethu fo. Ddim yn gwrdd. Go! Reit yma na. Ti eisiau mwy? Mae'r tric dwi am ddangos i chi ar ôl mi lladd y wither yw tric yma. Dwi'n meddwl, mae yna dipyn lot, ond dim rei sy'n dechrau Minecraft, na. Wel, a lot ar yr Pocket Edition, achos ar hwnna, da ni'n mynd cael o, a mond rei sy'n gwybod, achos maen nhw efo yr Android device, neu rhywbeth fel sy'n mynd efo'r beta. Please, help! Mara, please! Please, please, Wel, do'n i erioed i meddwl sa'r wither mor gred, Go iawn, swn i'n meddwl, Yes! Yes, o'n i wedi lladd boys. Yes! Wow, so, ges i never star! Yes! Iawn, I'm trying all survival. Mewn rhywle saff yma. Yes! Da ni'n mynd gwybod hyn. Ar y Pocket Edition, dwi'n siŵr os da chi'n mynd gallu gwneud hyn, ond fe da chi'n gwneud o mewn ffordd y ffordd dwi'n rili licio diwrnod yma. Hynna'n neis. Okay, so, dwi'n mynd i ddangos, dwi'n inventory, fel backpack mewn I ffordd. Iawn, da chi'n gweld fi fo leather tunics. Dwi'n mynd I cael fy... Iawn, dwi'n mynd I ddangos I chi sut I lliwio eich dillad yn Minecraft, console edition ag PC. Ac ar y cyfeiriadur, ond dwi'n yn siŵr os fel na da chi'n neud, ond iawn, da chi'n jyst yn rhoi X, da chi'n jyst yn presio X ar y controller, ac dwi'n gwybod be I wneud ar yr, os chi'n licio PS3, dwi'n gwybod. Dwi'n mynd I ddangos y tric yma eto, X ag dwi'n. Fy'n rhaid neud I gyd. Wan, da chi, yn lle rhyw arfwys diamond, da chi'n cael rhyw arfwys sydd ddim mor dda, ond mae efo rhywbeth I wneud tro yma. Mae'r lliwiau, fe da chi wneud, Lucas da ni dal yn y mama da. Lucas da ni yn tu y gwrach. Chos go iawn, sy'n ni yn... Lucas mae'n y cauldron yma, achos yes! Di fe fo. Lle mae botol... Sy'n ni cael botol o ddŵr. A ffordd I cael gwarad I trio neu mwy... Ffordd I cael gwarad I gael mwy...
ydy cynta, ar ôl be nes i wneud, mynd i'r menu creative a trio nôl cauldron. Fydd am coelio beth nath jyst ddigwydd o'n. Iawn. O ia, dwi'n mynd i ddangos un tric arall. Dwi'n yn siŵr os dipyn bach sy'n gwybod y tric yma, ond dwi'n yn hynna siŵr. Ond deud yn y comment section lle da chi'n gwybod y tric dwi am ddangos i chi mewn dipyn bach. Pam eto? Yes. Yes. O ie. Iawn. So, da chi'n nôl i'ch arfwisg leather, wel, i'ch dillad. Wel, fel da ni'n meddwl. Fel dwi'n meddwl sy'n gallu bod. Eto. Fydam... Ar yna... Ie, da chi'n gallu just clicio arno fo. Dwi'n jyst rhaid i mi ddangos i chi, achos mae yna rhaid i mi wneud, achos, fel, i ddangos dwi'n deud o'n wir, fod y tric yma'n wir, wel, i helpu chi. Iawn, ww! Yes! Dyna gyrraedd ddau o'n, achos dwi di ddyn. Iawn. Da chi'n jyst yn tapio fo ar y peth a sbia. Dwi dillad i'n la... Dwi di golchi yn dillad. Pwy sy'n feddwl sy'ch di'n un am Minecraft? Pwy sy'n meddwl? Iawn. Dwi'n mynd i ddangos un tric arall. Hyn di'r tric olaf, dwi'n meddwl. I chi, dwi'n dipyn bach sy'n gwybod y tric yma. Mae'n drein o chi allan, ond illa dwi'n siŵr. Bydd yna lot yn gwybod ar ôl hyn. Lot, wel, lot o bobl. 3 miliwn achos yn Gymru da. Sy'n meddwl? Dwi'n mynd i ddangos i chdi sut i rili sgwbydau mewn Minecraft. Dwi'n gwybod da chi gyd yn rili... Da chi gyd yn wrth eich bod yn neud yn mynd o dan dŵr, ond yn y diwedd, da chi'n meddwl digon o aer, a da chi fel, So, os da chi fo'r tair potion yma, wan, dwi newydd gael rei, a wedyn dwi'n cael fy strength yma. Fel, dwi'n gwybod nes i'n trio, ond ddim rhaid i chi cael strength. Sbia, da chi'n gallu anadlu, a da chi'n gallu mynd i'r... a da chi'n gallu mynd i'r... Be di'n nhw, fe da chi'n fynd o dan dŵr a gweld. Night Vision Potion yma, ac yr un anadlu dan dŵr. Mae hynna'n help. Dwi'n meddwl anadlu dan dŵr yn help fel pan da chi'n chwarae gemau. Wel, yndi mewn rhyw ffordd, ond dim rili. Dim gormod. So, dwi'n mynd i ddangos chi un tric arall, a hyn di'r tric olaf o y fideo yma. Iawn, so dwi wedi pigo fo fyny do. O, na do, oce. Iawn, da chi jyst angen ôl obsidian yma. Os da chi'n gobeithio, mewn enghraifft, neu ddangos i chi mewn enghraifft, da chi'n rhoi da chi'n cael lava a dŵr, a wedyn stem yn fwy go iawn yn mynd ryw gregyn calad yma.
dyna chi yw ffordd i ddangos ffordd arall. Oce. A wan, ydych chi anna wneud eich portal. Iawn. So, o'n i rwla arall. Dros y tir yn y môr. Dwi'n gwybod i'n... so mae'n laf yma yma hefyd. Chi gwybod, gael gwybod. Wel, mi hynna yn peth dda. Iawn. Wan, dwi o'n mynd inventory a dwi fo obsidian reit wan. A dwi roi o'i lawr 1 obsidian, 2 obsidian, 3 obsidian, 4 obsidian. I chi gael gwybod, os dwi'n rhoi 5, 6, i fod 4 cyn yr update yma yn Minecraft, o'ch chi'n... O fe fod yn 4, fel 2 le 2, nope, fydda chi'n neud unrhyw... Fydda chi'n neud y taldra faint da chi isio. O, sori, pam dwi'n... Iawn, dwi'n noflio. Go, boom, boom. Lawr, rhaid mynd dipyn bach yn lawr. Lawr, pam lawr? Iawn, dyn dda. Iawn. Mewn iliad. Dda. Iawn, dwi'n mynd i ddechrau adeiladu fy'r ochr olaf. Iawn, dwi 1, 2, 3, 4, 5. Iawn, dwi'n mynd mewn 3, 2, mewn 3, mewn 3, 2, 1. Go! I'r byth, sori. Iawn, da chi'n mynd yn survival, fe da chi'n neud hyn ond dim lot. Wel, os da chi fel lot o, fe da chi'n gallu adeiladu'r tunnel reit i fyny fama. Fe da chi'n gallu. So, sori still, brifod llygaid mae o mi. Iawn, da ni at bedrock wan. This cannot be broken. Da ni'n gwybod hynna, ond os da ni'n taflu loads o ender pearls, lle da ni? Da ni ar top y nether, y byth, sori, ag fe da chi, mae'n lle da, os da chi eisiau fel y golygfa yr haul a bob dim, mae'n lle da i gael peth, so, na i drio, so, mae chi mynd yn dda, ag dyna ddiwedd y glitch, fideo am y glitches dan 1. Da ni am wneud, dyma ddiwedd darn 1 o fyd bach Minecraft fi. Da ni am gorffen y fideo. Os da chi eisiau gweld mwy o fideos Minecraft ag na i weld chi yn y fideo nesaf. Ta!